Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat maneng muki, Bu? Ibu? Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Iya. Oh, Pak. Oh, apa? Apa? Sehat-sehat maneng muki? Iya, baik. Semangat ki je, Pak. Itu je tu mite. 15 menit, jam 10 tu pajana, de, Pak, de. Iya, jam 10. Pak, meloki manre. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, ni'matani maghbunun, kata Rasulullah, katsirun minan nas. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala iya napakapiling-piling itu, Pak. Siare-are tau yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi dia lalai kepada Allah. Sehat, diberikan kesempatan oleh Allah, tapi dia tidak beribadah kepada Allah. Iya. Siare-are silessureng selletta koe, Pak. Melo kasi lo mattasia, tapi malasai. Idi, Pak, alhamdulillah, sukkuruki. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Inilah yang kita syukuri, Pak. Ya. Rabbana la tuzigh qulubana. Iyana tuli tellau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana. Mudah-mudahan, insyaallah. Nikmat nalengngi Puang Allah Ta'ala iya essoe, mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku ke hadir. Nabaca alena onna pangajitta. Walikulli ummatin ajalun, setiap manusia ada ajal, ada ajalnya. Iyaro yasengnge ajalang batas. Iya. Cuma tuli pabbasa Ogi ni, makkarowana dapi memeng ni ajalanna. Bahasa Arab iya tu ajalang, Pak Ibu. Artinya, nadapi ni batasna pura ipattentuang ko Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi ni ajalang pura napattentuang Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'ah, wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkutoparo de nawedding ipamunturu. Kapan, di mana, apa penyebabnya? Narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna lene. Tomatoatta. Almarhum Pak Abu ini meninggal di umur? Di umur 60 berapa, di? 60. Iya, 60 taung. Oh, pitu, oh, iya. 72. Iya, 80 taung lah, supaya aja na tomappang imang. Apa engka to makkada 70, engka kada 72, 75, 80. Jadi alena almarhum e tabe, Pak Ibu e. Maulle tu kaba kadaki, ah, sangking-sangkinganna memang nah. Tapi haja he. Iya riasengnge amate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko muto tu jokkata, jokkata, de namakkita matoa itu to matewe. De namakkita to malasa itu matewe. Bennengngi makkita malasa matewe, de gaga na tau okko rumah sakit. Mate manenni tau okko rumah sakit. Bennengngi to matoa mate, Pak Ibu. Mittani matena. Ui, mang. Tabe, tabe, Bang. Iya. Tapi de, iyaro mateangnge de namakkita toa, de namakkita to malasa. Engke Pak Abu, Pak, e. De namalasa Pak Abu, nasaba magi, loi palu jere. Bennengngi malasa memang ni Pak Abu, na de najokka lo palu. Iya. Ini membuktikan bahwa kematian itu rahasianya Allah. Benne naussangi Pak Abu makkada, "Hi, lo ka palu, lo mate." Ai aja na kulao. Tapi menjadi rahasia Allah Subhanahu. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iya. De nawedding ipamaju, makkutoparo de nawedding ipamundur. Siapa e? Okko ka arasi e, matasi e, sibawa ka baca. Melo ni lisu payo. Jemaah haji. Engka to ita haji baru okko tudang. Iya, matanraja itu haji baru e, maccahaya. Wae pada bapak e. Iya. Beda itu. Iya. Nasaba magi, iyaro jancinna Puang Allah Ta'ala, yakko to pole Makkah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe. Nigi-nigi tau palejja iya ajena okko tana Makkah, ijanci okko Puang Allah Ta'ala dua. Surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Jadi, lo manekki Makkah, Ibu? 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 Pole manenni Makkah? Loki, loki Makkah. Passaleta lo Makkah, Ibu. Eh, Ibu. Passeleta lo Mekah. Mega maneng tu duita tu, ai. Mitau mi ko lisuki degaga balanca. Ai, menreki, Bu, menreki. Tanya muna iro haji, namu loki umrah. Saba makkeda Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Iya. De na makkeda, nigi-nigi tau pole Makkah nasaba haji. De. Asal lo moki Makkah. Iya. Tapi kanjappa ya ko haji, haji lompo. Tapi, oh, ya ko meloki mendaftar makkokkoe, we lato-lato ni nappaki menre ko lato-lato toki. 47 tahun nappaki menre. Jadi ko 40 ni tahun umurna makkokkoe. Buku-buku na kio ko kiburu nappa menre nomor yase. Jadi aja na. Ya mi ko meloki mancaji haji puroda, tapi hati-hati ki haji puroda, Pak. Haji aga to lao ngaji? Ye? Oh, reguler muto. Boh, berarti ilaleng mopi kapang otakna itu nama daftar nih. Iya, apa malolo mopi je itu na pole ni Mekah, alhamdulillah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sukkuruki ero pole Mekah. Makanya makkeda ka menreki Mekah masiga. Sesekali ki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Sesekali ki, Pak, ya ko mate ki na depa nengka talejje Mekah. Ais. Ai, Ustaz, de je ko melo iya lo Mekah, Ustaz, ya ko umrah mi. Degaga tambahan nasengnge. Kan biasa to jangka ibu-ibu makko. De to kapang gaga ko Palembang. Iya naseng iya ko umrah mi, ai mabbissa penne mopi iya ko lisuki. Iya naseng ko haji ki, de na to mabbissa penne. Bahasa sada lene Bu Haji, de na mabbissa penne ko engka to masara iye. Pasti kan, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji. Apalagi ko haji baru. Bu Haji. Maccio-cio to ni makkunrai napudangi lakkainna. Opa! De na ku melo iya lo tamasarae. Masiri ka mabbissa penne lebbi. Akkeda lakkainna jaji. Ai melo ka lo Mekah. Akkeda lakkainna elo na ko niga ji macci akko. Nasaba paha, de na jako melo lo iya to mappacci iya ko ko tamasara. De na itu menre mappacci, haji mi menre. Masya Allah. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Enreki Budi, enreki. Ustaz, de gaga dui. Tabe. Iyana jolo pagguruang, iyana tabawa rewa. Ai, 5 mani menne. Tabe, taroni. Iya, iyana tabawa rewa, Budi. Iya ko sujud kita massempajang, di sujud terakhirta, aja takkai ulutta sebelum taillau ko Puang Allah Taala. Iya, jadi tania itu tau lai Makkah, tania tau mega duina, tania. Tapi iya tu tau lai Makkah tau yobbi ko Puang Allah Taala. Iya. Namu mega duita ko de nobiki Puang Allah Taala, Pak Ibu. Siare-are silessureng saletta ko Penrangi. Puroda. Siaga nawaja? Ada yang 2,5, ada yang 275, ada yang 300, iyaro konroi mammanasi haji, Pak. 300 juta nawaja. Ikurung mi lettu okko Jeddah. 24 essona ikurung nappai parewa. Ya ko sui tarungkui. Apai? 300 juta nawaja, Ibu. Saya yang manasik haji. Iya nonda mammanasi. Akkeda engkana gaje pisata naseng engkana, Ustaz, nappitangnga. De to kupahangi, makkeda pisa haji gaje itu pisa aga. Ternyata pisa tenaga kerja yalengngi okko travel. Hati-hati ki, Pak Budi. Iya, anunna pemerintah makkeda hati-hati, engka ga mata makkeda, "Weh, wedding naki jokka, wedding naki jokka, hati-hati mokki." Iya, aja jol. Elo naki jolo umrah. Iya. Iya. Jadi tabe, iya ko to sujud bundaku, bestiku, di sujud terakhirta, aja takkai ulutta sebelum millau doang ko Puang Allah Taala. Apa doanya? Tangkalingai. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Apa lani, Bu? Ibu. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Pakolingi. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalani? Tapalani? Ustaz, wedding jaji, Ustaz, siapa lai makko ke, Ustaz? Tapi pas puraki manre, ya lupai si. Iya, kan makkoro, Bu. Ustaz, wedding ga ipabbahasa Indonesia? Tabbahasa Indonesia. Ustaz, wedding ga ipabbahasa Langa? Ikita mani. Iya, tapi bicara ogi. Iya. Puang, talenga kasi dalle Puang, bara weddikka kasi lo Mekka makkotoparo Madinah. Allahu Akbar. Tapi aja tapalletoi lila. Bu. Oh, Pak. Aja tapalletoi lila ilalang atina. Iya. Aji baru to kapang ya? Oh, Aji baru to? Iya, matanre to ji tu Aji baru. Iya, macca. Iya, ko ki Boji, ko ki Boji. Ko ki Boji. Tabe tatumpu kamai ulutta Boji. Tabe, maponco anu. Ijompu. Masya Allah. Di, Ibu, Ibu. Iya na jolo tapalai, aja na jolo tetai Bu Aji, tapalai jolo padonganna supaya menre ki Makkah he. Itu Ibu Aji mulai teta. Apalai jolo padonganna e. Iya ko de tapalai bahasa Arabna, bahasa Indonesia. Ko de tolle bahasa Indonesia, apa bahasa Ogi? Iya. Tapi laleng ati, ayo Puang, alenga kasi dalle Puang, bara weddikka massiara okko tana Makkah makkotoparo Madinah. Allah. Barang siapa yang membaca ini istiqamah di setiap sujud terakhirnya, tidak akan meninggal dunia sebelum talejjai tana Makkah makkotoparo Madinah. Amin ya rabbal. Ustaz, sai malampe mopi, Ustaz, wedding mopi allupai. Engka kaminang maponcona, Ustaz, engka. Tangkalingai. Di setiap sujud terakhirta, tapuadai okko Puang Allah Ta'ala makkada, "Eh Puang, meloka lo Mekkah." Allah. Poncomi. Iya ko iye taheng de mopa tapala iye, buntu tonganni. Iya. Eh Puang, meloka lo Mekkah. Allah, tapi laleng ati. Kaminang maponco ni besti. Ya, ko de mopa mapala iye buntu tongannu. Oke, ibaca ni doa. Masih panjang. Iya. Oh, iya, tambahi? Oh, iya. Idi sa. Ya, apa? Ya, de ga masalah. Pole idi mani. Elo kila tu loro idi mani. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya, Bapak Ibu, deh, kalau istiqamah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Iya. Welo laloki, nasaba magi, iya ko to pole Makka bangsana Ibu Haji, bangsana Pak Haji, dijamin oleh Allah surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Meloki husnul khatimah. Masuna meloki ga mate makanja. Loki Mekka. Salah satunya. Tania makkada lo bawang Mekka de. Makkedai Puang Allah Ta'ala melalui lisannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena almarhum Pak Abu ye. Tau makanja. Ya, demi Allah beliau ini adalah orang baik. Ustaz, kenroki je musti makkada tau makanja, susah ko ga. Siddi to pole Bulukumba, masih di to Pallamiang. Iya. Buktinya hadir ki, Pak. Egatta tau hadir, Pak. Bennengngi tau maja sipa, tau maja iye Pak Abu, na de je tollo mai, Pak. Wattunna mopa yumumkan ko masigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawe dia, sona kami si, loki manre-manre okko bolana Pak Abu. Pas nyange, Abu niga jero. Tau maja sipa. Aku apa? Jadi iya ko to mate na maega mo tau pada-pada iya, Pak, to makanja gitu. Iya. To makanja ki. Iya ko tau makanja makkada Nabitta, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate. Ri wattunna purani idio, purani pawalungi, purani sampajangi okko masigita e onnang. Satu minggu lah, Pak. Deh. Iya. Kusse mosa, pada dipalu. Wattunna purani isampajangi Pak Abu, melo niakka okko keluargana, apa kata Pak Abu? "Qaddimuni, qaddimuni." Iyaro tukku anak-anak iya, Pak Ibu, biasa moto ka magguru mallago. Iya. Cuma ko takkala menre saddakku de naulle no e, takkacilla yase. Biasa ya lappi adde nanno. Makkedai alena, Pak Ambu, qaddimuni, qaddimuni. Oe amure, oe silessureng, e nure, e puceng. Taseng masa puceng. Iya, sappu siseng. Pasigaki na, pasigaki na mubawa, aja muponroka, aja muponroka. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kubur oleh Allah. Ya pitanni nikmatna kiburu ya Puang Allah Ta'ala. Jangankan pada saat pura sempajangi, ri wettunna mopa semayamkang ko bolana, napudanni keluargana, cuma de'mi na yangkalinga, Pak Ibu. Iya ko to makanja mate napudanni bainena, napudanni anakna, napudanni keluargana. Qaddimuni, qaddimuni, pasigaki na je mubawa he. Aja nuponro-onro kae. Pasigaki na kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kubur oleh Allah. Iya ko tau makan. Ayo, Bo. Iya ko tau makan. Tapi iya ko tau maja sifa mate. Tau koro-koroang mate, oi, Bu. Tau koro-koroang. Tau semasa tau koro-koroang? Ah, pabbiccekang. Tuli nagerra-gerra lakkainna, we, koro-koroang. Maloppo sadanna okko lakkainna, tau koro-koroang itu. De'tu ga tau maloppo sadanna okko lakkainna koe. Rata-rata itu pabbiritasi maloppo tu sadanna. Eh, ambo na, engka moga muruntu tu. Iya, hawana tasi. Iya. De, tapi. Oh, Ibu. Oh, Besti. De naweddingi gerra-gerra lakkai. Dosa loppo. Aga to je nari sisi gana jama-jama to, si matinro-tinrona, namu melo matinro siulang. Tabe, Bu. Bu. Namu melo matinro ele, lettu ele, aja to micai. Laki-laki tidak dituntut untuk setia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi laki-laki hanya dituntut untuk bertanggung jawab kepada istri dan anak-anaknya. Makanya makkunrai berarti tidak adil dong. Puang Allah Ta'ala kemako itu. Adil Allah. Kenapa? Yang jelas, perempuan tidak bertanggung jawab terhadap dosa istrinya, tidak bertanggung jawab terhadap dosa anaknya. Tapi laki-laki bertanggung jawab. Ibu, Ibu, dosata natanggung lakkainta, dosata. Ayo, dosata natanggungi bapak e. Makanya yang dituntut oleh Allah, hargai, hormati, aja mugerra-gerrai, masigai mate, lemah jantungi. Namu je mappakereng-kereng. Iya to pabali-balinna. Masya Allah. Nappanna tu muruntu iya, Ustaz, iya, so. Apa to yang namu mappakereng-kereng, Bunda Besti, aja. Tenangkan hatimu, Bunda. Mudah masuk surga itu seorang istri, mudah masuk surga. Tellu mi bawang napigau itu makkunrai. Sempajang bawang ni, sempajang lima waktu ki, namu de to massempajang sunnah. Puasa ni di bulan Ramadan, namu de to puasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Hargai suami, hormati suami. Apai? Iya miro. De no ata. Mau ata kan menghargai suami, Bunda? De no mau ata. Iya tu na je makkunrai makkukkue, Masya Allah. Ih, engkani kasi lakkainna pole tasie. Lettu yakko bolae nagorai benena, "Oma, kenroki je tu, nasarangkaki je yakko bolana waddemmu e." Akkeda lakkainna, "Malupuki." Ih, nagorai mi baine lakkainna. Engkani tu nanreta ko pamanasa, engka tu rice cooker tu, nangi mopa tu elena manasu. Engka tu akkajua sibawa bale ilaleng itu lamari, engka tu lamari biasa mupaenrekang 20 tahun yang lalu engka tu. Iya ko pura ko manre bisa pennemu. Opa. Opa. Engka ga makkunrai mangkono malam ya. Iya ko engka pa tabe millau tulung, apa tabe Pak Haji millau tulung, iya ko engka makkunrai palamiang makkoro aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai, Pak. Iya ke pale tambai sisengi. Nagarri siseng. Oh, Besti. Nena ande. Dosa loppoki. Melayani suami. Baik di kasur maupun di dapur. Layani suami. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Appalalopona makkunraie tania okko puasana, tania okko sempajanna, tania okko hajina, tania okko umrana. Tapi tangkalinga, Bunda. Besti. Appalalopota, Bunda Besti, tania okko hajita monro, tania okko umrata monro, tania okko sempajangnge monro, tania okko sidekkata monro. Appalalopona makkunraie, engka monro, engka monro. Surugata, Bunda Besti, okko he. Surganya istri ada sama, surgata Bu Haji yang ada sama Pak Haji. Iya, tapi surganya suami ada sama ibunya. Makanya ya ko nalengi indokna to edo aja micai. Nasekke. Nalengi tomatoanna to edo alena to noko-noko to. Mapa si malengi indok lebih. Surgana tauwe. Itu manenna iya. Jadi surugata ibu angka. Iya ko mateki Bunda lo yoloki, de ko ilo doangan kita piko idi lo yolo. Suami kita tidak ridho. Neraka tawamu, neraka. Neraka tawamu. Iya ko mateki na makarela ke tau. Alhamdulillah, Puang. Nala deceng muala di pannannakangnge. Liwa na nana. Nala deceng, alhamdulillah. Itu buktinya suami kita tidak ridha, yo. Tapi iya ko mateki Bunda engkani lakkai tu, Puang. Liwa tu kasi kupojinna kasi baineku kasi Puang. Tapi liwa pi tapojinna Puang, Puang. Tapatama ko ri surga pammaseta Puang. Masukkan ke dalam surgamu ya Rabb. Masya Allah. Artinya suami tak ridha. Masuk surga kata Allah. Alhamdulillah. Tapi ibu ya. Jadi Ustaz, appalalopona makkunrai kenre monro? Appalalopona makkunrai engka yokko bapak-bapak e si monro. Appalalopota Bunda, appalalopota Besti, engka yokko bapak-bapak e monro. Ah, mapa nangko Ustaz kenroi? Tabe. Itambai 5 menit, di? Iya. Hah? Tapi pamelo ni mabbaca pimang. Tabe. Yang pertama, appalalopona makkunrai, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napassadiangngi anrena lakkainna, natongko-tongkokang ya sekolah ya na mejangnge. Ya sama namoki ga? Aja jalo, aja nali dikutanai, Bapak. Oh, Pak. Biasa moki? Ai, curiga. Curiga kaya. Tapi melo kasi kamu kutane. Ini bahasa moki namanya. Tapi, Bunda, tangkalinga, tangkalinga, tangkalinga. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napasadiangngi anrena lakkainna, natongko-tongkokangngi ku yasena mejangnge, engka lakkaitta pole tasie, engka pole kantoroe, engka pole konro ajjamanna, nanre itu nanre tapassadiangngi. Apa kata Rasulullah? Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apai? Ayo. Apai? Eganna palanna he. Iya ko depa taulle lo Makkah, depa naobbiki Puang Allah Taala lo Makkah. Cukup siapkan saja mapa anrena. Anre apa? Bale sang. Anre apa, anre apa? Nanre. Iya. Bale salo. Hai, makalale to pikiran. Besti, besti. Ini yang pertama, jadi cukup siapkan saja makanannya, Bapak. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Oi, Bu. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi teng, iya ko de gaga teng, susu. Susu caca bendera. Hai, maksudnya makanan. Susu caca bendera. De gaga kopi teng, iya ko de gaga teng susu. Tongko-tongkokangngi ko sena mejangnge, iya ko de gaga. Wae putena. Tongko-tongkokengngi ko yase'na mejangnge. Engka lakkaita pole matasi, engka pole okko kantoroe, engka pole okko onrong jamanna. Nainungi tuai tapassadiangngi. Apa kata Rasulullah? Maka istri mendapatkan pahala seperti pahala melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Hei, Bu, biasa naki mappuasa 1 tahun lamanya? Iye. Iye, puasa Asyura lagi di. Mappuasa Asyura moki ga? Hah? Alhamdulillah. Di bulan Muharram ya ko de taulle mappuasa 1 bulan, cukup 20 essona. Ya ko de taulle 20 essona, 10 essona. Ya ko de taulle 10 essona, 5,5 essona. Ko de taulle 5 esso, 3 essona. Ko de taulle 3 esso, 2 essona. Ko de taulle 3, siessona. Puasa Asyura. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini tadi tajanna pukate. Ya, jadi makanya deh. Hah? Ditambahi 5 menit, di? Tambahi 5. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, terlambat ki je pole. Iya, de, Pak Ibu de? Iya. Jadi, menyiapkan air minum suami, pahalanya luar biasa, Bunda. Tapassadiangngi tongko-tongkokengngi tenna, kopinna togi ka, susunna togi ka. Masya Allah. Pahalanya luar biasa. Na yatona makkonre makkokkoe, Masya Allah. Tapi degaga ko pallamiang. Iya. Ko mitu, saliweng. Saliweng kampong. Ih, tassidu-sidu ni kasi lakkainna manre. Lo ko minum aku tuh, he. Kau ngai gadong ini. Tadi aja nasa sikaca ya, ku pasadiangi lakkaikku, Ustaz. Siapa pale? Nasa sigalong. Lakuttu. Iya, engka matu aja makkonre, engka di. Masya Allah. Iya. Hah? Masya Allah. Oh, Ibu. Tapi, he, sumber pahalanya seorang istri, sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangganya, tatangngai lagi tappana lakkaitta, Bunda Besti, pahala. Bu. Bu. Tatangngai tappana bapak e pahala. Jadi ko lisuki matu bolata matinro-tinro bapak e, loki tangnga-tangngai tappana. Appalang. Aja nangka paduina. Kenroi ale baleku, kenroi, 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 kenroi. Pahala, Bunda. De, oi, Bu. Oi, Bu. Tatangngai tappana bapak e. Pahala. Ustaz, siapa degaga lakkai, Ustaz? Wah, degaga lakkai na bali bola lai tangnga. Wah. Tania pahala taruntu, Besti, abala. Iya, itu yang kalakkainna, deh. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tolli susi maringerra ko awat yang apa. Jadi, alena Pak Abu e, tabehe, manyameng nyawana okko alam barzakh makkokkoe. Nggih, Pak di. Manyameng nyawana alena Pak Abu ko alam barzakh. Kenapa? Di beliau sudah menikmati apa yang pernah beliau perbuat di dunia. De nana masussa, de nana lo mappekang alena Pak Abu. Ya. Nanikmati ni, decengnge pura napigau almarhum. Masya Allah, dia sudah nikmati sekarang di alam kuburnya. Bahkan hari ini, di pagi hari ini, beliau menghadap kepada malaikat-malaikat. Mapa je nakua je kasi taranna je kuburuku e? Mapa je kasi nakua loanna je kuburuku e? Apa nasab malaikat e? Abu, Abu, Abu. Napasipulungakki anakta. Engka anakna? Ya? Oh, Masya Allah. Iya. Napasipulungangngi anakta tau nangajiangngi, nassidekkangngi. Iya. Narampe-rampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala, narampeangngi hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Insya Allah, matu e massidekka alena keluargana. Iya. Nasaba magi, iya ko to pura na matu maccarama, millau doang, nabacani Pu Imang. Yuk binaki manre. Itulah bentuk sedekahnya almarhum. Setiap tanrei, matu iya ko tanrei iya tu nanrena, nanre tu matu bale cakalanna, engka bale cakalang. Bale bolu, apa nangka bale bolu na iritasi? Ya. Mana sama kada talli itu. Iya. Setiap tanre tu bale bolue, tanre tu bale cakalange, tama yoko ri watakkaleta e. Lalu kemudian Assampajangi, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Pak Abu. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuani ro kapang ale seperangarang Bapak Ibu, aja nako makkutana maka ditambai pi gatu de. Yang jelas mau usai niku ita pui makan. Apa pi jana paja-paja Ustaz e. Ayo, jadi makkutana, makkutana, ditambai pega, tambai pega, tambai pega. Di, Bimang, makkuani ro Bimang. Iya, Mario sapu imang ko karaka makkuani. Iya, baik. Mudah-mudahan insyaallah. Tuda-tudatta iya sesuai Pak Ibu. Inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khotimah. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alena tomatoatta Pak Abu. Mudah-mudahan kasi ri lawanganna engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ipaloangi wi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, ipabelaiwi pole okko pasessana kiburu'e, ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Abu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya almarhum Pak Abu, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Tapancaji kuburna raudatun min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing anak keturunan beliau, anak-anaknya, appona Puang, tabimbing, tapancaji anak yang saleh dan salehah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.